Coalfields ni 17 Lukuraida Sal palaimungni pandao sak hamya wngwi thanglaikha rwng swrwngnaijwk khoroktham. Bisramganj Mini Stadium o panda tongmani a pandao manjagwi laimani rwngnokni rwng phwrwngnaijwk khoroktham. Phiyaba achomsa sak hamya wngwi Bisramganj Mini Stadium ni borokno sakhamnogo tubujakha. Bisramganj school ni playground o Sipaijala Hangkor Beremni Fields ni 17 Lukuraida Sal kitingwi kaisa panda khlaijakmani. A pandao bokhorok mihimjagwi sak hamya wngwi thangkha rwng swrwngnaijwk khoroktham, Rekha Debbarma, Madhuri Debbarma tei Trisha Sarkar. Borokno logi logi Bisramganj sakhamnogo tubujakha. Bisramganj sakhamnokni doctor Joy Debbarma sakha, rwng swrwngnaijwk rokni sugar level komiwi thangkha. Aboni bagwi bokhorok mihimjagwi lengwi kwlaikha borok. Yagulo a rwng swrwngnaijwk rokno ORS khanriwi tabuk kisaswk sak hamwi bachamani koktwma. কি হয়েছে, হ্যাঁ? নাচ থেকে হঠাৎ করে শরীরটা খারাপ হয়ে গেছে, একটু পড়ে গেছে। কোন জায়গাতে পড়ছে? এই তো ডান্স করে বাইরে, মাঠের বাইরে। স্কুল মাঠে? স্কুল মাঠে কি চলছে? প্রোগ্রাম। কিসের? 26শে জানুয়ারি? নাম কি, হ্যাঁ? তৃষা সরকার। হ্যাঁ? তৃষা সরকার। কোন ক্লাসে পড়ো? ক্লাস 9। কোন স্কুল? বিশ্রামগঞ্জ এটি স্কুল। হ্যাঁ, আছে কি জানি, এটা একটু নার্ভাস হয়েছে। পড়ে গেছে গা মাথা ঘুরাইয়া। হ্যাঁ। কোন জায়গা? জেলা প্রশাসন প্যারেডে অংশগ্রহণ করছিল? অংশগ্রহণ করছিল। ও, আপনি কি স্কুলের শিক্ষক? হ্যাঁ। বিশ্রামগঞ্জ স্কুলে? ছাত্রছাত্রী? কিছু ছাত্রছাত্রীরা হঠাৎ করে একটু প্রেশার একটু লো হওয়াতে তারা এখানে আইছে ইমার্জেন্সি বেসিস। আমি সবাইরে চেক করলাম, প্রাইমারি যে চেক করার মতে ইনভেস্টিগেশন আমি দেখলাম যে ওদের প্রেশারগুলো একটু লো আছে। মোস্ট প্রবাবলি মানে ওরা সকালে মনে কিছু খায়নি বা খেলেও খুব কম পরিমাণে খাওয়াতে অনেক সময় গ্লুকোজগুলো মানে সুগার লেভেলটা ফল করে। প্রাইমারি ট্রিটমেন্টে আমি ওদেরকে সবাইকে ওআরএস খাইয়েছিলাম, খাইয়ে দেখি সবাই এখন বেটার আছে। কতজন এসেছে, স্যার? এখন অবধি সকাল থেকে তিনজন এসেছে। কোন স্কুল, মানে কোন জায়গা থেকে এসেছে? আমি ঠিক বলতে পারছি না। স্কুল বিশ্রামগঞ্জ স্কুল থেকে দুজন, আর আরেকজন কোন স্কুল থেকে এটা আচ্ছা, স্কুলে যে প্রোগ্রাম হচ্ছে, এই প্রোগ্রাম থেকে না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। 26শে জানুয়ারি। 26শে জানুয়ারি, ওই অনেক সময় অনেক ছাত্ররা কি হয়, সকালবেলা অনেক সময় ব্রেকফাস্ট না করেই স্কুলে চলে যায়, এই কারণে অনেক সময় প্রেশার ফল করে, সুগারটা ফল করে। তাদের সঙ্গে কোনো আধিকারিকরা এসেছিল? হ্যাঁ, স্কুলের টিচাররা এসেছে। জেলা প্রশাসন থেকে কেউ এসেছে? আমি বলতে পারি, সবাই ইমার্জেন্সি বেসিসে যখন ট্রিটমেন্ট, তার সাথে পরিচয় হয়। স্যার, আপনার নামটা? আমি ডক্টর জয় দেববর্মা, মেডিকেল অফিসার, বিশ্রামগঞ্জ পিএইচসি। এখন তারা সুস্থ নিশ্চয়ই? হ্যাঁ, এখন সব সুস্থ আছে, সবাই বাড়িতে চলে গেছে, স্টেবল আছে। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.